Eesti lumelaudurid üritavad aga kuutsemel käia igal nädalavahetusel. Tule pära! Sest mujal Eestis sel talvel veel sobivaid võimalusi pole. Aaaaaa! Ei, saad tähemal. See on kunstlume, aga siiski näe. Näete, sõita saate. Juba! Nüüd olen iga nädalavahetus käinud. Muidu on nagu see, et saab Tallinnas sõita ei pea nii kaugele sõitma. Siia nagu tulema, aga noh. Nüüd on see aeg vist kolmas kordist, et kolmas nädalavahetus.